Sol 2009'dan 2019'a deyin jaqşı jaqdayda jürüp, osı 2009'da qaytadan oqasanıp bastadım. Osı boltır Astanaga qaytadan barıp, qaralıp kelip, endi bugün Astanadan jaqşı dərgerler kelip atır degesin, solar qarıp kelip, qaralıp keteyin, konsultasiyalayın kelip, kelip jürüp otağanım osı. Жүрек ауруларының алдын алу үшін еліміз бойынша скринингті тексеруден өткізу бағдарламасы бар. Оған сәйкес жасы 45-50-ден асқан азаматтар алдын ала тексеруден өтіп, жүрек қан тамырлары ауруларының қауіптілігін анықтай алады. Әрі қарай кешенді тексеру жүргізіліп, жүректі инфарктқа жеткізбей, алдын ала емдеу тәсілдері жүргізіледі. Әсел Нұрланқызы, Қаршыға Байтөре, жаңалықтар.